Jezu, stresuję się przy Tobie. Mam sobie? Nie, znaczy jak chcesz i... Nie, dobra, nie dam rady z Tobą. No, Wiecie, jaki jest najprostszy czas w języku francuskim? Présent? No, imparfait? No, passé simple? No bo simple. To pomyślałam, że też jest prosty, nie? Nie. Futur proche. Mais bien sûr, futur proche. Futur proche, czyli czas przyszły, bliski. Mamy też czas przyszły prosty, futur simple, ale to jest już troszeczkę trudniejszy czas. Przyjrzymy się dzisiaj jego konstrukcji, użyciu, a na sam koniec zasypiecie mnie przykładami. Tak, Wy to zrobicie w komentarzach, bo jestem pewna, że po obejrzeniu tych kilku minut będziecie już śmigać z futur proche. Tworzenie futur proche jest czasem złożonym, czyli takim, który składa się z dwóch elementów. Ci, którzy kojarzą passé composé, od razu pewnie sobie to skojarzyli. Dwa elementy. W przypadku futur proche będzie to czasownik ale i bezokolicznik. Czasownik ale, który będzie odmieniony w trybie indicatif, tym podstawowym, i w czasie présent. Dla przypomnienia, je vais, tu vas, il, elle, on va, nous allons, vous allez, ils, elles vont. Jest to czasownik nieregularny i ciekawostka, to jest jedyny czasownik w języku francuskim zakończony na er, który nie należy do grupy pierwszej, ale właśnie ze względu na swoją nieregularność do grupy trzeciej. I to jest cała filozofia, moi drodzy. Czasownik ale odmieniony i do tego bezokolicznik. Przykłady. Je vais adorer ce temps. Je suis sûre. Je vais adorer ce temps futur proche, il est génial. Et je vais m'abonner à la chaîne de Francuska Literka. Oui, c'est le bon moment de le faire. Tu l'as fait? Alors je continue. Je vais au cinéma ce soir. Zaraz. Je vais au cinéma ce soir. To jest présent. Pułapka. To jest podstawowy błąd i właściwie jedyny błąd i jedyna pułapka. To jest właściwie jedyna możliwa pułapka przy czasie futur proche. Czyli to pomylenie présent z futur proche w momencie, w którym mamy zdanie z czasownikiem ale. Ale jest też na to bardzo proste rozwiązanie. Wystarczy, żebyście pamiętali, że w czasie futur proche mamy właśnie te dwa elementy. Czasownik ale, który jest odmieniony, ale on tylko nam służy do konstrukcji tego czasu, i czasownik, który jest tym czasownikiem nadającym znaczenie zdaniu. Tak jak na przykład je vais m'abonner à la chaîne. Ja się zaabonuję. Tu vas partir, tu sais, et il va changer de travail. Nous allons échanger sur ce point. Nous allons échanger sur ce point demain matin. Vous allez regarder ce film? Je t'assure, ils vont regretter ce qu'ils nous ont fait. Użycie. Wróćmy jeszcze raz do nazwy futur proche. Futur, czyli przyszłość, i proche, czyli bliski, zarówno w czasie, jak i w przestrzeni. Kiedy użyjemy futur proche? Oczywiście w sytuacjach, w których będziemy odnosić się do przyszłości. Ale teraz pytanie, jakiej przyszłości? Bliskiej? Co to znaczy bliska przyszłość? Czyli jak jutro to jeszcze ok, jak za tydzień to jeszcze spoko, ale za rok no to już nie, to już na pewno nie. Gdzie jest ta granica? I czy da się ją tak wskazać? Futur proche exprime une action qui va se dérouler dans un avenir très proche du présent, ou proche et certaine. Futur proche souligne l'intention de faire quelque chose. I to zdanie ostatnie jest, moi drodzy, kluczem. Przetłumaczmy to sobie. Futur proche exprime une action qui va se dérouler dans un avenir très proche. Futur proche wyraża czynność, akcję, która odbędzie się w bliskiej, niedalekiej przyszłości, ou proche et certaine,
albo bliskiej i pewnej, czyli mamy element albo bliskości, albo pewności. I to trzecie zdanie, futur proche souligne l'intention de faire quelque chose. Czyli futur proche podkreśla intencję zrobienia czegoś. Czyli jesteśmy pewni tego, że my chcemy to zrobić. Mamy taki głęboki zamiar i plan. Chérie, on n'a plus de lait. Je vais aller à Żabka. Tu veux quelque chose? Non, mais je crois que je vais aller avec toi. L'année prochaine, je vais finir mes études et déménager à Paris. Tu sais quoi? Ils vont se marier la fin du mois. Jak widzicie, w tych trzech przypadkach mieliśmy przykład przyszłości bardzo bliskiej, idę do Żabki, przyszłości dosyć dalekiej, bo coś ma się wydarzyć za rok, i przyszłości bliskiej, bo coś ma się wydarzyć na końcu miesiąca. Także zapamiętajcie, że liczy się intencja, bliskość nie aż tak. Ostatnia uwaga na marginesie. Często czasu présent używamy po to, żeby mówić o przyszłości, tej bliskiej, tej pewnej. Mogę powiedzieć, je vais à Żabka, idę do Żabki, ale oczywiście nie idę już teraz, tylko idę za chwilę. Ale już powiedzenie l'année prochaine, je finis mes études, czyli użycie czasu présent, żeby określić przyszłość tak daleką, oznacza, że naprawdę jesteśmy tak bardzo pewni tego, to jest nasz plan, podkreślamy, że chcemy to zrobić, że nie widzimy innej opcji. I mówienie w présent o przyszłości tak dalekiej może czasem być uznane za taki niezbyt dojrzały styl mówienia. Ale wiadomo, język to język i wszystko zależy od nas. To już jest naprawdę ostatnia uwaga na marginesie. Futur proche nie jest językiem, który bardzo lubi się z pisaniem. To jest raczej czas mowy, używany w mowie. W pisowni używać będziemy raczej futur simple, o którym w przyszłości na pewno nagram lekcję. Dziękuję Wam za dzisiaj, mam nadzieję, że to było przydatne i czekam na Wasze komentarze. Qu'est-ce que vous allez faire ce soir, ce week-end, demain ou l'année prochaine? Bisous! Już? Dobra. Wiecie, i tak zawsze